Tervetuloa maailmasta kasvun kanavalle. Tänään se video teemaksi on Google Quick Draw. Mitä teette sukkista youtuberit, mitä tarvittavasti teette? No kun FX mä tuun. Siis, tää on Eesti parin youtuber, no joke. Tää pääks olemaan kuusem kuin PewDiePie. Tää pääks olemaan rohkeam subscriberit kuin PewDiePie. Mä isikin teidän äidin sellaista. No kun minkä subscribikä FX mä tuun? Tää on mun lemmik youtuber. Kas se sopis vai? Pohjimmaisesti, että FX Mattu teki video, kun sitä mänkiis Google Quick Drop. Sekä mä ajattelisin, että miksi olla originaalinen, että oma video ei tee päällä, kun mä voin lisätä itse ahvita. Ja tehdä sama, mitä absoluuttisesti ikä teidän YouTuber teet. Sekä tänään mä mänkin Google Quick Drop. Kun teillä miettivät sukset mänkuvideot, siis on kuitenkin tietää sillä perästä, että... Mä en tiedä, antakin tietää. Mä tavallisesti tein sukset täytää takana, kun miksi mitä. Miksi mitä? Mä tekälti ole minkin gamer, mä mänkin minkään CS-code. Ja siis if Google Quick Drop. Hello gaming world! Tää mänkurit ja gamerit ja kaikki, kestä siihen vaattamaan, että tulnut. Pohjimmiltaan, missä mänkus tehdään tulee, on siis se, että sulla yhdeltäksi, missä joonistamaan pelät, ja sä joonistat siellä, ja siis Google provi väärä arvata, että missä joonistasit. Kun te olette kiinnosti FX Maito videot, niin te ei voi tehdä, millä se mänkon alkaa. I got you still. Okei, alustamme mänkuka vaikuttamaan sitä joonistanuppua. Kyynärnuk! Okei, come on, we can do this! Ota. No, era lääkäpalun. I see line, or nose, or hexagon, or triangle, or eraser. I see toothpaste, or helicopter, or leg, or bracelet. I see shoe, or pool, se on niin halpa. Or sandwich, or diving board. Sorry, se on niin halpa, oh my god. Okei, tämä on järminä. Tarkoitan sekaisella sekä. Good job, Google. Raja, se on easy. Tää itse meni nimaatio. Keskuskopi onnistuta! Knife! Nuga! Ok, mä tiedän, mitäs nuga ei onnistu, siis et... Mä söön paljon. Mä tiedän, mitäs nuga ei onnistu, siis mä söön niin paljon. Belt, vö, tää on okei. Jas! Okei, okay, mis asi se on nagu reaalselt? See pole mingi peltnäe, ma tegelikult oskan palju paremini joonistada. Oskad ikka siit või? Oskad ka või? Nina! Vaata kui kiiresti ma selle ära joonistasin, noh damn. Ma lihtsalt oskan, vaata ma olen naturaalne talent. Natural talent, nagu inglis keeles öeldakse. Mängim uuesti, sest et see on fun. See video raudseb mingi jumala iga vaadat. Bandage on! Plaster! No. See on jumala selge plaaster ju, come on! Nii, täpselt, just nimelt! Penguin! FX Matu joonistas ka pingviini. Aga tal vist ei arvanud ära, see oli päris lahe. Okei, ma proovin pingviini joonistada. Teeme jalad. Niimoodi, üksed pisikesed jalad. Vaata kui lumis on, come on, kuidas sa ei arva seda ära? Kuidas ta ära arva, see on, jaa, vaata kui nummi, nii cute. See on sama cute nagu Eesti laulu Liina, Marti ja Liina, Marti plus Liina. See Liina on nii cute, on nii lumi. Ta on musta aasta parem. Okei, okay, Ingel. Ingelile tuleb ainult see halo pea ümber joonistada ja ongi juba alanud. Ma see... 2017 jõuludel minu saadetud jõulukaartide peal on see ingel, sest nagu... Nii ilus! Okei, kap tästä. Ka, we got this. Kue? Ta ütles kap juba ju. Kap, on ju kap. Dude. Mida toimub? Ära valeta, see on jumala selge kupp! Ta ütles kupp! Kirjutame Google'le! Google! Your game is broken. I play Pokemon Go. Quick
grab and it and I was grabbing whoop and Google it said whoop and then it said it not right fast. Your game is broken, fix it now or give me $1,000. This is a threat. Never make me angry about quick grab. Quick grab. Nyt Google on mun sunumi kätte saanut. Nyt nad teavad, et see mäng on katki, see tuleb korda teha. Joonistame siis maasikka. Onks see nagu porgand välja? See on nagu porgand. Hamburger! Seda ma oskan küll joonistada, sest see on mu lemmik toit! Siin kohal ma selle mänguga nüüd siis ka lõpetan. Ma loodan, et teile see video meeldis ja andke mulle teada, kuidas te võtate vastu siukseid mänguvideoid? Ma palun teilt ühte asja. See on nagu nii pisike, aga suuresti suur teine, nagu mida te võiksite mulle teha, see oleks nii cool! Minge kommenteerige FX Maitu kõige uuema video alla. Sa oled Sydney lemmik YouTuber forever, no joke, tada võib sind. Te ei pea minema, aga kui vähemalt ükski inimene läheks, oleks jumala cool, sest et nagu why not? Nagu reaalselt, kui te lähete ja mingi kommenteerite sinna, siis ma lihtsalt laavin teid forever. Ma lihtsalt tahan, et FX Maitu teaks, kui suur kohtal mu südames on. Igastas ma loodan, et teile see video meeldis. Ma loodan, et järgmine video tuleb varsti, et sellega ei lähe enam mingi 3 nädalat aega. Vajutage subscribe, mis on seal. Vajutage like-nuppu ka, mis on seal, sellepärast, et see teeb mun tuju hästi hea. Vajutuste like-nuppu on selge vähä. Ja tšau! Tšau. Vajutad siis subscribe siit on ja vaata seda videot.